saut debatado nagabihatay laos marhiti hatay saut debata atong nung nga jala di patikot debatado na pato si Pujion jala Jesus nagabi si Jokpao marmula do gabi berkatan itukan nung nga gabi mula horas atong takas do may damang kontang mula-mula ibunan ni Hasul mauliat ang mapagdi namin ng manguloy di elek ng di Panginoon namin atong nung ditong padebata jolmay tumiru rupa na tudos donang tu pangalahona marhite hitabatak na marhuta di kusubuhit maringanan mardopakot danau tuba nung nga di bay damang mula-mulay sa Tuhan Jafu gado si Sukbaon debata nagabisikusi may damang dihami tolong mundur 2 langkah. Oke. Pada nabi nama lo. Hidup Tuhan Yesus tu sisian lain. Orhak mahamutu lihat portilion. Didihamu manasida. Tiang kena porsia di bagasan gorni di bata aman. Anak doh tonti porbadia. Mengarerak mamau pardona tua-tua namion. Asal lihat penggabian. Mardongaton pahorasani wae coa mangkodeng dia di abang kembali Ya, kembali ke posisi nanti.
Supaya dihami gondang si Tio-Tio padumu tuh asahatan asahu ora sok kami rapak martoluhani